Дойду үрдүнэн эһиил ыытыллыахтаах тыа хаһаайыстыбатын биэрэпиһэ 10 сылга биирдэ буолар. Биэрэпис аграрнай экономика сайдыытыгар улахан суолталаах. Төһө бааһына оттуур сир оҕуруот сүөһү баарын ааҕар-суоттуур тэрээһин түмүгүнэн государство инники былаанын оҥостор. Тыа хаһаайыстыбатыгар төһө үбү көрөрүн, туох көмөнү оҥорорун быһаарынар. Бу күннэргэ сир-сир аайы биэрэпис эбийиэктэрин испииһэгэ чопчуланан бүтүөхтээх, тыа сиригэр дьоҥҥо-сэргэҕэ төһө сүөһү, оҕуруот, хас гектар оттуур сир, бааһына баарын учуоттуур кинигэлэри наардыыллар. По хозяйственнай кинигэбит ис хоһооно эмиэ бэйэтэ чопчуланарыгар ирдэниллэр. Оннотон эмиэ методическай үлэ барыан наада дии саныыбыт. Холобур, биһиэхэ специалистарбыт толороллоругар В основном администрация специалистара толороллор. Ол гынан син землеустроитель даҕаны наада курдук, тыа хаһаайыстыбатын специалиһа даҕаны бу үлэҕэ эмиэ кыттыһыан наада курдук. Онон биһи чопчулаан именно биир киһиэхэ сыһыарыахпытын наада. Оччоҕуна бу эппиэтинэстээх киһибит толору барытын оҥоруо этэ буоллаҕа дии. Дьокуускайга өрүстэргэ паром сырыытын тохтотуу болдьоҕун дьүүллэстилэр. Бу күҥҥэ Өлүөнэ, Бүлүү, Алдан өрүстэринэн аҕыс сырыы баар, барыта 36 паром сылдьар. Халлаан туругунан сабаҕалаатахха, алтынньы ортото 15-16 күннэргэ Дьокуускай Аллараа Бэстээх икки ардыгар сырыы тохтуон сөп. Бу хайысхаҕа Дьокуускай судоходнай компания паромнара эрэ сылдьыахтара. Ити кэмҥэ дьону тиэйэргэ анаан 15 үрдэриллэр судно өрүһү туоратыаҕа. Ньурба улууһун Киирэп нэһилиэгэр баар чох разреһа үлэтин тэтимирдэр тэрилтэ 1962 сыллаахтан үлэлиир. Билиҥҥитэ 2018 сылга диэри уһатыллыбыт лицензиялаах. Тэрилтэ чох хаачыстыбатын тупсарыыга үлэтин сүрүннүүр, маныаха туттуллар оборудование ыларга инвестицияларга киирсэр соруктаахтар. 2016 сылга дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбата государственнай унитарнай тэрилтэ хочуолунайдара көһөллөрүнэн чох хостонор кээмэйин элбэтэр соруктаахтар. Өссө 2011 сыллаахха 30-35 тыһыынча тонна чоҕу хостообут эбит буоллахтарына, 2014 сылга кэлэн уон аҥар тыһыынча тоннаҕа тиийэ түстүлэр. Ити төрүөтүнэн дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбата Томпо Дьыбарыкы хайатын чоҕун элбэхтик аҕалыыта буолбута. Ол эрэн тэрилтэ үлэһиттэрэ хартыына уларыйда диэн этэллэр. Чох хостооһунугар урукку курдук күүскэ ылсар кэм кэллэ диэн санаалара бөҕө. Бу соруктар бары олоххо бигэтик киирэллэригэр бастатан туран материальнай-техническэй база тупсарыллыахтаах тустаах. Эргэрбит техника сотору-сотору алдьанар буолан үлэни атахтыыр, маны таһынан улууска Киирэп чоҕугар сөп түбэһэр хочуоллар тураллара буоллар үлэ өссө тэтимириэ этэ. Филиал тыа өттүнэ тыалар хочуолунайдарын холомһии чохпут кыайа спокойно. Холомбиһи били көрөр объектарбыт элбэхтэр. Гараж, икки гараж, мастерская. Ону биһи бэйэбит чохпун оттон олоробут, барыта кыайан ким да тоҥобун диэбэт. Онтон атак онно филиал туохтара объектара дьиҥэ кыраллар биһи биһи квадратурабытынааҕар. Онмаран хочуоллара хеп түбэсэ барыта таас чоххо диэн ананан оҥоһулуу хочуоллар илиһин миэхэ бэһуохтар. Дьиҥэ именно биһи чохпутугар туохтанан хеп түбэһэн оҥоһуллар хочуоллар эбитэ буоллар спокойно кыайаллар. Ити Аканаҕа Оарыылаах 13 сыллаах халбыта. Бүгүн хочуолун уонна котельнай уонна уларытан билигин именно биһи чохпутанаан хочуоллары бұрын аҕалан турарын билигин уже бастакы сылыгар где-то 800 тыһыынча тоннанан туораан баран билигин 500 иҥин тоннанан туоруур. Онон именно оччоҕуна ол именно бу биһи тохпутугар хеп түбэһэр дьиҥэ хочуоллары турардахха спокойно кыра соҕус объемнаах туохтары кыайар. Оскуолаларга иккис сменаны суох оҥоруу, федеральнай государственнай стандартка киирии уонна биир кэлим экзамен түмүктэрэ. Бу үс сүрүн боппуруоһу бүгүн Үөрэх министерствотын уочараттаах коллегиятыгар ырыттылар сиһилии Екатерина Аммосова. Республика үрдүнэн 165 оскуола икки сменанан үлэлиир. Ол эбэтэр 26 605 үөрэнээччи күн икки саҥарыттан үөрэх кыһатыгар тиэтэйэр. Туох кистэлэ кэлиэй, мантан сылтаан хаачыстыба өттө доҕолоҥнуур, оҕо сайдыытыгар, доруобуйатыгар эмиэ соччото суох. Дьокуускай куоракка кыһалҕа сытыытык турар. Күн бүгүн киин куорат оскуолатын 70 бырыһыаныгар үөрэх-иитии хаамыыта икки түһүмэҕинэн араарыллан барар. Онтон дойду үрдүнэн сорук чуолкай. Быйылгыттан саҕалаан оскуола барыта сыыйа-баайа биир сменаҕа көһүөхтээх. Биир смена көһөр буоллахпына сүүрбэ оскуола наада биһиэхэ. Ол сүүрбэ оскуола ханна түһэрэрбит ол боппуруос буолуоҕа. Бары ньыманы барытын көрүөхпүт иннэ. Дошкольная организация курдук первый этажка даҕаны атылаһыахпытын сөп. Начальник кылааһында көһөрүү. Реконструкция көрүөхпүтүн наада. Онон үөрэх хаамыытын биир сменаҕа көһөрөр туһуттан ааҕан ырытан көрдөххө, эбии 120 тутуу үлэҕэ киирдэҕинэ табыллар. Ити иһиттэн 82-тэ куораттарга уоннааҕыта улуустарга былааннанар. Маныаха тутуу үлэтин 70 бырыһыанын федеральнай хааһына уйунуохтаах. Ол гынан баран тутуу сыанатыгар мунаах өрүт элбэх. Российскай Федерация тугунан билиҥҥи методика ааҕыыларынан холобура 275 миэстэлээх оскуолаҕа 624 тыһыынчаны ааҕан олороллор. Биир оҕо миэстэтэ диэн. Когда как биһиги республикабытыгар тутуу стоимоһа быдан үрдүк буолар. Онон эти вопроска биһиги билин отрабатывайды сылдьыбыт. Коллегияҕа салгыы государственнай стандартка киириини ырыттылар. Бүгүҥҥүттэн алын сүһүөх оҕолоро бары саҥа ирдэбилгэ үөрэнэллэр. Ону тэҥэ үүммүт үөрэх сылыгар федеральнай стандартка бэһис класстар көһүөхтэрэ. Итиэннэ 160 оскуолаҕа алтыс-тохсус класстарга боруобалаан көрүөхтэрэ. Онно биир улахан уларыйыы ол доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолорго эмиэ федеральнай судаарыстыбаннай стандарт киирэн эрэр. 2016 сылтан штатнай режимҥэ киириэхтээх. Онтон билигин тоҕус экспериментальнай оскуола оннук стандарт боруобалаан ыытан эрэллэр. Биир кэлим экзамен түмүктэрин бүгүҥҥү мунньахха эмиэ дьүүллэстилэр. Бу саас билии-көрүү таһымын 9 тыһыынчаттан тахса киһи тургутан көрбүтэ. Ааспыт сылларга тэҥнээтэххэ, сүнньүнэн түмүк куһаҕана суох. 39 оҕо 100 баалга туттарбыта. Ордук гуманитарнай хайысхаҕа көрдөрүү үчүгэй этэ. Ол оннугар биир тутаах предмеккэ математикаҕа Россия орто баалын куоһарбатахпыт болҕомтону өссө күүһүрдүөхтээх. Ханнык оскуолаларга оҕолор мөлтөхтүк суруйбуттарын көрөн, биирдиилээн учууталлары ааттарын хооллорун ааттаан тураммыт курска ыҥырыахпыт, билиилэрин күүһүрдэр гына. Тоҕо диэтэххэ кистэл буолбатах, хайдах учуутал таһыма хайдах даҕаны, үөрэнээччитин таһыма эмиэ оннук буолар. Онон биһи бастан туран учууталлар таһымнарын күүһүрдүүгэ үлэни хамнаһы ыытыахпыт. Үөрэх министерствотын уочараттаах коллегиятыгар ити курдук үс сүрүн боппуруос ырытыллан, туһааннаах быһаарыы ылыллан оскуолаларынан тарҕатыллыаҕа. Екатерина Мостова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Роман Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэл училищетыгар бокс көрүҥэр дьарыктаныы дьаныардаахтык барар. Быйыл сааланы өрөмүөннээн училище элбэх саҥа дьарыктыыр тэриллээх үөрэх дьылын көрүстэ. Олег Колесов салгыыр. Дьокуускай куорат 17 нүмердээх орто оскуолатын бэһис кылааһын үөрэнээччитэ Алик Обоюков быйыл саҥа бокса дьарыгар сылдьар. Дьарыгын хайы-үйэ сөбүлээбит. Боксаҕа сайталыга үөрэнэбит, сүүрэргэ хайдах үөрэнэбит, растяжкалыыбыт. Улааттахпына улахан боксер буолуохпун баҕарабын. Бокс Саха сиригэр сайдыыта кэлэр кэнчээри ыччаппыттан тутулуктаах. Олимпийскай эрэллэри биэс үрдүк категориялаах бокс өттүгэр үгүс ситиһиилээх тренердэр дьарыктыыллар. Бу училище биһи элбэх оҕону ылбаппыт, биһи талыллан кэлэллэр, кинилэр кырата хакыһырин кыайылаабы олохтохтор, эбэтэр Дальний Восток. Ол иһин быйыл хэттэ оҕонуллубут. Бу 2000-2001 сыллаахтар. Дети Азии кыттар саастаахтар. Бу оҕолор төлүөхтээхпит. Онтон бу алтынньы алтыс күнүттэн 11 дылы бу биһи олимпиецпыт Анатолий Никитович Филиппов аатын үгэр күрэхтэһии буолар. Кини бирииһигэр диэн. Онно республика туох баар күүстээх оҕолоро бары киирсэллэр 2000-2001 сыллаахтар. Бу Дети Азии сүүмэрдиир хамаандаҕа көрөргө бастакы күрэхтэһиибит буолар. Ил Түмэн депутата Дмитрий Семенов күүстээх өрөмүөн кэнниттэн саҥардыллыбыт сааланы көрө-истэ устудьуоннааҕы тренеригэр дьарыктана кэлбит. Оҕолорго боксаҕа кэккэ сылларга турнирдары ыытан бу көрүҥҥэ үгүс ыччаты иитиигэ кылааттаах. Динамичный, мобильный спорт буолар. Уһун точка бу 3 мүнүүтэ, раунд 3 мүнүүтэ. 3 мүнүүтэ киһи максимально хайыр улаживайсы гынар. Ну, кабинетка олорор киһиэхэ мин санаабар саамай табыгастаах бокса спорт. Коллегабын Алексей Филипповы, Ил Түмэн депутатын, бу быйыл хаҥа ремонт кэнниттэн хаҥа муоста базалар батыр ремонтнаммыттар. Ыраас веһи ба эчилерге дьарыгарга шөба туох буолла. Бу хаҥа груша инвентарь бары кэлбит боксерскай. Онон мин били истэммин көрөммүн бу бэйэм тохпун эмэ хагалаатым учебный процесс кытта тренировкаларбын. Сүрбэтчи груша икки помостаах рингалар онтон да атын сабыс-саҥа тэриллэр бокс көрүҥэр үгүс ыччаты дьарыктаары тардыллан тураллар. Бу саал иһиттэн элбэх олимпийскай эрэллэрбит тыыллан-хабыллан тахсыахтара турдаҕа. Олег Колесов, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.